Una cosa, loro hanno giocato tantissima due, ok? Guardate l'ingresso sul palleggiatore, se è presente un altro tre, esatto, verso uno. Quindi mi raccomando, così è stato due, la banda che do era molto stretta, con quella roba lì fate sempre in modo che zona 5 sia sempre sotto, ok? Non perdiamoci eventuali girate del palleggiatore che fa, giusto? Ovviamente, dobbiamo fare le girate, magari a domani, il servizio deve fare male, ma prendiamoci tempo, il resto è in attacco. Non interessa dove andiamo a tirare, interessa che sia Normale. In prima, in prima. L'hai fatta giusta prima! Ma no! Ma era fuori? Ma era fuori da qua. palla, eh. entri, entri, non, basta, basta, e sulla testa del Sei forte lì! Oddio. Basta, cambio. Andiamo, dai, andiamo, raga! Seconda! Cosa? Seconda linea, la palla bisogna fare? Tanto. Arbitri, arbitri qua verso destra. Con le mani, via. Lontano la bocca. Arriviamo un po' più indietro. Dai, raga, dai. Cosa, Giulia? Giulia, cosa? No, no, no. Grande Fra. Due cambi. Capitano la 12. Giulia, alza la mano, per piacere. Elena, vieni qua subito di qua. E guarda che fa, eh. Adesso abbiamo attacco 3, eh. Cosa? No, l'altro. Aspetta un minuto. Dai, raga, eh. Palleggio prima, Elena, palleggio prima, ovvio. Vai, Angelo! Fate centro. Però, prima, fai striscia. Forza, raga! Apri, apri! Dai, Vero, dai! Andiamo, andiamo, raga, andiamo. Oh, dai, dai, eh! Con al servizio la tua battuta normalmente se la puoi tenere in parata. Parallela, puoi tenere là, sarà accoppiata per mezzo libero in zona 6. Centro, opposto, lato centro. Una mano, quindi sono fuori, Soprattutto da loro qua. A parte la roba più strana, soprattutto da loro va sempre sul posto 4 nostro, ok? Il posto 4 molto spesso, anche in attacco a 2, ha sempre il muro chiuso. Il posto 2 ha molto il muro aperto, puoi giocarle anche un po' più morbido, l'importante è che entri coi colpi, ok? E mi raccomando i colpi, la parallela ce l'hai, qualche volta, la palla alta, apriti un pochino di più. Dobbiamo tenere le ricezioni, fare male in fase di break point. Sulla difesa, mi raccomando, sull'opposto, quel discorso della difesa, Thiago, dritta media, Sara, Sofia, se siete in posizione, siete compresse, la prendiamo. Aspetta, aspetta. Su queste palle, mi raccomando, un attimino di più. Via, via, via. Aspetto. Via, via! Vai là, vai. Dai, dai, buona! Che cazzo va di là? Piuttosto. Dai, adesso sta facendo adattamenti la banda sola. O lo spinge di più o tira di qua, andiamo. Dentro, dentro, dentro! No, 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 no! Seconda, seconda. Vai, signorina, eh. Vai. Quella palla lì metti un occhio, metti un pugno, non vi trovate, facciamo in modo che vada a risultato, non a due mani, eh, se no non dobbiamo fare. E adesso siamo sempre a rete chiusa, ok? Prova a aprirla sulla fascia direttamente, se la palla non arriva, non è buona, pallonetto verso due, verso uno. Vai, andiamo, muro difesa. Muro difesa. Noi facciamo muro, sempre così piano. Dai, raga, così andiamo! Dentro la testa, su e giù col piede. Vai, Angie! Qua sei già in discesa. Dai, Nero! Dai, Nero! Via, via, via. No, prendete qualunque cosa. Prendete qualunque cosa. Siamo fuori. Dobbiamo solo tenere la palla. Dai, Giulia! Porco Giuda! Dobbiamo essere più cattive, non si può. Vai, Solteri, andiamo! Dai, Solteri, andiamo, crederci! Fino alla fine, dai! Provarci! C'hai ghiaccio?